Dèni tang lúnshìlv́m Gvray dvbùshv̀ng mòngkà Luka lèga 21 tut 29 ciq kèní 33 ciq høq tashàì nø vdèò pvlacè nònggùn lúshìlv́m wàí. Angí rá kàshvbóng tiq lòng angmaq svng yadø shø̀ nòe. Nv̀m we tø̀ng svng gø shì lòng shìlàrì shvngbe svng gø èyv̀ngnøng lè. Werì angcvp mòr lòng we svng èyv̀ng bǿnøng dvgvp mvyù rvtø̀ yùr ráì we svng namaqí èshánønge. Wervtnø yadv́ng pv̀n bø̀n ra we svng namaqí èyv̀ng bǿnøng dvgvp Gvray móngdàn níshì ráì we svng gø èshánøng. Ngàí namaq svng jø̀ngjǿng v̄la nìni ya mvril cèrì shini màle ke yarì shvngbe nø vhø̄m rae. Muqlàng rvgaq nø vlev̄me, ngà kà nø màlev̄m. Gvray mòngkà tashìnøng we shvngbe mvdv̀m Gvray yv́ng kèní mòngzv̀l lòng laq tuq daq.